Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Jonalyn. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sapay kuma, taday to'y apakasarita ket agserbi nga adal. Kadag iti babalasang asaan da nga ammo ti agtrabaho, iti uneg ti balay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jonalyn. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ante, ni nga Jonalyn, umay ko kumadagasan tagidan kami na mapanag-eskwela. Ay sos, anyat orasan ay abalasang ko. Alas 7 na, ante. Ay, saan sapay abimangaw na? Ay, mabit laang tay nakitaan ijisilid na. Ay, ay. Jonalyn! Nakaturog ka pa'y laang. Umay nakadagdagasanan ni Ane, agayim mo. Anya ti orasan aya? Ay, kat alas 7 na, anak ko. Ha? Aldaw mat gaya man. Ay, di ka pa'y nakadigos. Isakduan da kun iti pagdigos ko, tapno sana ka maladaw, nanang. Sige, bumangon ka nga ruditan. Ibagayo ka ni Ani nga umunalaangan, tamaodi akon. Saan ka manan asimrak iti first subject tayo? Apay aya. Naladaw ak nga rod anak karing. Anya aya ter aramidom iti rabi. Na mismo man ang quiz tayo. Uwan nga rod. Jak samot makapasan. Anya nga min aya ti pagpuypuyatam. Ni man Willie. Agsasaro no nga min ti text na. Ibagam nga min kankwana, asaan na ka nga isturbon iti rabi. Takasapulan amariing ka iti masapa. Ay, baka turturo kak pailaan. Kita, dayta ti epekto ti kurang ti turog. Sapay aging gat alas 5 ti klase tayo itangal daw. Ay, kasla kayat kunti agawid, amapan maturog. Kasangsangpit ta naggapoy jay talon. Addakan dito yung kusina, bakit? Agluto tapno adakanon tayo. Awan pa'y naluto. Kahit ni Jonalyn ngay ngagluto, anya ti aramidan na. Agin inan na. Bayam, ta siya kunti agluto. Ay, kasano makasurusuro day ta anak mo? No si kaamin ti aggunay dito'y balay. Paiman ta inakbagaan. Adda ka di jay salas ng agsilsilphone. Jonalyn! Sika ti mapanagluto. Tanabanog ni nanang mo ang naggapoy jay talon. Anya matan, isulaong ay atin nabanog. Kano agsilsilphone ka lang dita? Agres-research siya nga rod. Aya. Bayan nyo ani nanang ti agluto. Tadyak matlaang ammo ti agluto. Jonalyn, uray ka di dito'y sangot ipanganan kat itog-togot mo pala dahi ta silpon mo. San ka na makapangan ka po iti dahi ta asilpon? Bayam ka dilaeng. Mun nga rod, ni tatang, tila madmadlaw na. Di mo ko na nga research kalata uray dito'y panganan. Anya kalakit din ay alakay. Bayam ka dilaeng. Diyak kayatan ti mangan. Na, Nay, apay ngay. Kasano? Puro mo't natang dayta si daan. Makauma. Awan pa'y karni. Dita kayo. na. Kita man dahi ta anak mo. Pimanawad. Nagpili iti makan. Puro natengmet nga minti linutok. Tawan mo't tinagatang ko akarne. Ay bakit Suruam dahi ta anak mo nga agtrabaho dito'y balay. Di nan sapay amo ti agluto iti napoy. Ante, nagadumot ng day talablabaan nyo. Ay, uwan nga rod balasang ko. Uniform samot ni Jonalyn dagita daduma. Ay, bado na nga rod dagito'y lablabaak, balasang ko. Apay nga minada kayo pa'y laang taglaba, kat Sabado ita. Awan mo't klase na, di iso kumanti paglabaan nyo. Ay, di nabot balabaan analaig. Iso asyak laangan Umayak mamot aglaba dito'y grepo, ante. Nay, adubot dagiti lalabaam.
Labak pa nga min ti badbado da tatang kananang ko. Kasi damot, no isuda pa lang ti aglaba. Anya nga itar aramido ni Jonalyn di tabalayo, ante. Ay kunak nga agdalos, ta nakawarwara di balay. Ani! Aglaba ka? Wan, sika, sa dino ti papanam? Inak aglod. Awagak ni Willie. Nanang, ikandak man iti paglod ko. Na, awan kwartak ditoy. Inka mga halay di pitakak, iji bulsa ti duster kaw. Inak mangalay ti kwarta. Sige. Na, nagswerte ni Jonalyn, ante. Paawag-awag laang iti boyfriend na. Kalpasan na. Anya tinapasamak. Katawa ka mo't akatawa itis istorya eh. Kat makapakatawa ka mat ngamin nga gis istorya. Babe, manon nga oras tang agsasarita iti cellphone? Nasurukan na maysa. Babe, putdan tapay lang Tay nagtulungan ni tatang ko. Si Kamat. Apay, awan ka di aramidam? Anya ko mga iti aramidag ni ti balay. Agtugtugawak laang mat. Apay, di mo ka ditulungan dagiti naganak mo? Isuda ti makaamong agtrabaho. Saan asya? Sige babe. Bye. Kung tanak ni tatang ko, nudyak mapantulungan. Madamdamamanan ha. Umawag kan tumanin kanya. Jonalyn, ayan mo. Apay ayan, nanang. Ay, nagsakit ti sikat ko ang naglabay tinagadaw. Ay, agidaak ko Iso asikaman pala ti mapanagluto anak ko. Amo kaya ti agluto? Masapol, masurom ti agluto. Kasanun ngay no makiasawa ka. Anya ti lutwag? Ado iti kusina. Mangkita ka no anya ti lutom. Anya mo ton. Siyak pa'y laang matipaglutuan nyo. Ni ading mo a Jonalyn tinaglutaw, tanasakit ti sikat dinanang mao. Anya? Ni Jonalyn? Napagluto yo, tatang? Milagro Kunak nga raw danas ka na sursuruan na ti aglutaw. Tapno makasursuro iti trabaho iti balay. Katwan mat, pudno day ta. Ramanan taman ti linuto ni ading mao. Apay ngay tatang? Naksat mat dito inapoy. Ay, huwin nga agpaisaw. Ngimisit mat ti inapoy. Ay, nabaybayan na siguraw. Di man lang nagsilsilpon tinararamid nan Kanda ito'y sidaan kita Anya day taoy? Nagadot titiguna. Nga mawan pa'y ramraman na. Ay, itala nga umay makipangan da tao dito'y balayo. Kastoy pa'y timakan. Aguray ka man taayabak. Maayabam ayaday jay, kat aday jay sirok ti kayo. Agsilsilpon ijay anakaindayon. Kita nyo nakadepol man ti cellphone iti lapayag na. Jonalyn! Umay ka man dito'y! Jonalyn! Apay, tatang! Basta umay ka dito'y! Daytan tatang. Kunak matadyak kaya timangan. Kasano akayat mo timangan kat naksat mat tilinutom nga inapaw. Kanjay mo't sidaan na puno iti sabaw nga mawam ramraman na. Kunak mat ngamin asandak apaglutlutuan. Tadyak ammo ti agluto. Kasano ka nga makasursuro no kasta ti sungbat mo ading ko? Ha? Sandak to napaglutlutuan. Kitaak man day ta grades mo, Jonalyn. Sana, kababain, kumpara ka dagiti grades mo. Taapay. Nagadutin complete a grades ko. Kung adamay sa subject ko, sana ka nakapasa. Kasano, saan kamot ngamin nga agi-submit iti requirements? Kanjay pangbigat a subject tayo. No saan ka nala daw, absent ka. Diyak sa nag-eskwela? Anya, ay sayang mo't anog sardang ka. Di mo la pampanunutan mo ti ado arigat kan kadagiti naganak mo. Kaasi da main-initan iti taltalon. Diyak may ulo ti agadan. Katanya nga iti aramidam no saan ka nga agadal. Di, makiasawa aklangan. Ha? Agangangaw ka
samot. Tuladam, dagiti daduma ka lugaran tayo, anak ki asawa, uray no saan da pa'y analpas, iti panagadalda. Ibagbaga kami ni Willie nga agasawa kami. Kabailan nan, ti agpamilya. Wan siguro kabailan nan. Tatang, nanang, Apay, Jonalyn. anday baga kada kayo. Anya dayta, agbayad ka man iti tuition mo. Ay suslakay, pangalaan tangay iti kwarta ita. Di agilakot ang kadagiti naapit ta apagay. Makiasawa akon. Anya ti kunam. Tikunak, makiasawa akon. Ha, Makiasawa kan? Amom ka din no kasano ti kinarigat ti makiasawa. No muna tadi ka pa'y mat nakalpas iti panagadal mo. ti damagam. No asino ti pakiasawaan na. Aguray ka bakit? Tay palpalawag ko kenkwana. No kasano karigat ti agpamilya nga awan adal na. Kat no iso ti kayat na, di kabayan. Ha? Ay, Jonalyn anak. Asino nga iti mga sawa ken ka. Tasla saan nyo mo't nga am mo di boyfriend ko? Ni Willie ngay. Amom dayjay bakit? Nakita ko na ya. Saan pa nga imay? Ngam kanayon kami nga agsarita iti cellphone. Umay to kano dagiti naganak na amakisarita kada kayo. Ay nagbihitain. Pinanunot mo ko maanalaing dayta nga aramidem. Ay, agtal na ka man dita. Agkasardan, ta iso ti kayat da. Apay, makiasawa ka kanon? Wan manong. Iso nga ro dagito yung napan mi binulod ka ni Willie ang nagado at tugtugaw. Binagaanak ni tatang. Tumulong ka no amang yaramid iti damara dito sangwanan ti balay. Tulungan da kami matin manong. Tapno malpasan ti kasarmi kan ni Willie. Sapay ko mga rod. Tasaan kayon tong agrigat, ading ko. Numuna tasadot ka mahit. Anyamot ni manongan. Awan pa mo matrabaho iti balay. Kasano nga agbalin ka amisis no kasta? Kumusta ka ngay anak ko? Mayat ka di matlaang ti kasasaan mo ditoy. Kanayon nak nga apaon ni Willie. Taapay. Diyak ka no amo ti agluto. Diyak amo ti aglaba. Kandiyak amo nga ornosan ti balay mi. Nay, kasano adi mo amo? Kat insuro ka mo ti idi saan aya? Nalipatak nanang. Ay, kasta nga minti agbalin amisis, anak ko. Asikasuam di asawam. Ilutuam iti kanan na no mapanagtrabaho. Imbagkit di atawan pa'y anak yaw. Kasano kay no aganak kan? Wan nga rod nanang. Sursuruam dagita at trabaho. Simple laang aba nagdagita. Nayen, nagsakit ti ulo nga gawid dito balay. Taapay manan. Nakaluto akmatan. Anya pa'y lati kayat mo. Nagwara da ito'y balay. Nakataptapok, kan nagrugit. Sa anak ang naruwam iti kasto'y apagtangan. Taninanang ko, kan dagiti kakabsat ko a babae, nalaing dangag trabaho iti unag ti balay. Reklamo ka la, reklamo! Apay ngamin adi mo amo nga aramidin dagiti simple abanag dito balay. Aglinis, aglaba, kan agluto. Ay, diyak na irwam iti kakasta ang trabaho. Tay di balasa nga. Sana ka agtrab-trabaho iti kakasta. Ti kunam kit di, sadot ka. No apay asikapay lang tinaasawak. Agbabawi kan sa asyak tinaasawam. Nagbabawi kan. Di sublin akon kadagiti naganak ko. Kumusta ka, Jonalyn? Ani, si kakadiday ta. Wen, siyak day toy. Ay na, nakapinpintas ka. Bagay mo day ta uniform mo. Di nakadipastrakan. Ay, umunag ka Pasensya kan tanakawarwara day ti balay ni. Agtugaw ka. Dinamag ko kaninanang mo day ti address yo. Taapay. Imbagman tay may nakbinisita. May saak ngamin itan a social worker.
Nakalpas ka gayam, iti panagadal mo. Wan inananusak, kat nakastragak iti trabahok di ta regional office. Nakafildak ita, iso abinirok ka. Imbag man tadinak nalipatan, ani? O syempre mo't kwa, ada nga min tulong nga ipapaay mi kadagiti marigrigat a pamilya. Iso na panunot ka. Damagak mo, kayat mo nga iraman ka kadagiti maikan iti tulong. Kayat ko kita mo dati balay mi marmar ba? Kan kita mo tilangak. Saanan akas idi ti pamagik. Sige, aguray ka nga rod talak dagiti impormasyon mo. Interviewan ka biit. Ani, Oo, apay nga agsangit ka mo dun. nagrigat gayam ti saanan nakasagana ng agpamilya. Namuna tayo di balasangak. Nusuruan, kan bagbaganak dagiti naganak ko. Diyak idadangdanggan. Ay, nagrigat talaga. Na may sublik lakumat ipanawan. Rumbanggayam nga iti panagasawa, ket maisaganaan iti husto. Jak ammo, noan niya ti mapasamak iti pamilyami kini Willie, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Jonalyn. Jonalyn pagayam ko kan kadagiti metten papagayam ngagdengdengeg, ti panagasawa. Ket saan a bareng-bareng. Nasken a nakasagana ka kadagiti karit asangwen, iti biag tinaasawaan. Ken nasken asurwem dagiti banag, anasken a masursurom, tapno maliklikan ti kanayon nyo a panagapa iti asawam. Agbabawi ka man, ngam naladawan ti amin. Ket ti aramidem, sangwem ti agdama. Ket agbalin kan a responsable nga ina ken asawa. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Jonalyn. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.